Langsuang tunjuak. Langsuang tunjuak. Ah, tu ah. Taruih. Taruih. Bawah liak. Angkek langsuang. Alhamdulillah. Kini apak lah bisa duduak gai, Mak. Patang ko ndak bisa doh. Kini lah bisa duduak surang. Yang namonyo hutang awak bausaho. Bagi dunsanak ambo yang manonton di Lucky Yasbi. Ado yang bisa langsuang tagak. Ado yang bertahap. Awak hutang awak bausaho maminta ka inyo. Mudah-mudahan apo permintaan awak dikabulkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam maadakan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak awak yang datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak, Bu. Maaf ya, Bu. Iya, Bang atau Kakak yang nonton di Lutfi Asbi TikTok di Pariaman, Surau Pasar Teleng. Bisa dicek di Google Map, pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, itu alamat pasti. Kok ado yang kato-kato yang ndak tabaleh atau baa, ambo minta maaf sagadang-gadangnyo. Utang awak sabagai hamba Allah, bausaho. Iyo model tu, Pak. Bapak ko tangannyo mati, kakinyo mati, kalau dibawa ke rumah sakit, stroke ya, Mak. Nah, utang awak bausaho, mudah-mudahan insya Allah apo doa mamak sakeluarga dikabuakan samo yang satu. Allah. Bondeh. Kuati di palapang tu nyo, Mak. Iyolah, doh deh. Astagfirullah. Lepas tangan. Ndak, nyo lah isian tadi tu. Saba apo nyo. Ah, suku, Mak? Tanjuang. Apak apo, Pak? Lupo, Pak. Apak suku, eh? Sikumbang, eh. Cubo tarik, Pak. Cubo tarik kaki, Pak. Cubo puan, Pak. Luruihan baliak. Tarik baliak. Baa raso pado biaso, Pak? Perubahan ado. Perubahan ado. Ado. Alah ringan. Tidak ngilu saketek. Masih ado ngilu saketek. Ah, iyo. Jadilah. Sia namo Pak kalau di ateh bajawi gadang apo tu patang tu? Ndak, mampiaro jawi gadang. Iyo, lah tahu Pak tu. Iyo, sakampuang. Maklumnyo di bawah deh, Pak. Nyo di bawah, nah ni. Oh, pasar. Nyo banyak di bawah, banyak deh tu. Lah bauruik pungguang akang tadi. Lah cabuik. Matai, paguluang. Ko mikrofon ko biar lah. Bisa danga Pak Mota. Lah baca liak pinggang. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam adakan pengobatan alternatif di Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadang. Yo model tu, Pak. Yo. Kok salah juo di mato urang tu ndak pandai awak lai, yo, Pak. Yang pantiang awak taruih bajuang. Laki dipanggia. Oh, nan pokok bajuang. Tapi kalau awak dipanggia ka tampek Apak, awak capek tibo, Pak. Ah, capek tibo. Mudah-mudahan. Iya. Tu barasian pangka lu. Bagi saudara ambo yang manonton di Lutfi Asbi TikTok, jan lupo bantu subscribe, like, komennyo untuk pengobatan alternatif cucu Singo Barantai. Dan kami di siko minta tarimo kasih banyak. Juang kek, Pak. Taruih. Kelurihan. Allah. Allah Akbar. Kaisa nunjuak. Manganggam kurang kuaik, Pak. Kurang. Cubo caliak tangan Mamak. Ha, cubo ganggam tangan Mamak, Pak. Lah bisa nganggam, Pak? Lai takana jadi Pak dulu nganggam tangan Mamak. Nyo awak garah ko, matauan garah ko ka dapek ubek kan. Kalau di rumah nyo mamanuang jo. Rancak awak bagarah basamo. Ha. Nyo takuiknyo beko tangannyo aktif, tapi ndak bisa mangganggam tangan amak tu. Tu payah lo, ah. Apak ko sukunyo Sikumbang. Amak Tanjuang yo, Mak? Baku deh, Mak. Iya. Kalau serius bana lo, ah, tu damam lo ako, Pak. Awak lah damam nyo. Oke, Pak. Luruih langsuang tunjuak. Langsuang tunjuak. Ah, tu ah. Taruih. Taruih. Bawah liak. Angkek langsuang. Alhamdulillah. Kini Apak lah bisa duduak gai, Mak. Patang ko ndak bisa doh. Kini lah bisa duduak surang. Yang namonyo hutang awak bausaho. Bagi dunsanak ambo yang manonton di Lutfi Asbi. Ado yang bisa langsuang tagak, ado yang bertahap. Awak hutang awak bausaho maminta ka inyo. Mudah-mudahan apo permintaan awak dikabuakan. Model tu pandai awaknyo, Pak. Jatuah ka yakin. Ah, itu. Kalau dulu disabuik ko kan, cia kayak ko. Iya, Mak. Dulu ndak ado main-main WA dulu doh, Pak. Pak, ndak ado pakai-pakai WA dulu doh. Ndak ado. Kirim surek hari Senin, Senin angka 3 baru tibo. Allah. Angek, Pak. Angek, Pak. Iyo. Angek saketek. Angek saketek. Angek, Pak. Ah, samo ko. Congkek tangan Pak sakali kaduo-duonyo. Bia, bia, Mak, bia, Mak. Taruih. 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 Pungguang ajo pacikan. Nyo kalau sadang duo, nyo bagenjai. Kalau surang, nyo bisa naiak ka ateh. Nyo urek tadi tu ndak netral. Ha, cubo ka bawahan ko, ai ko angkek ka ateh. Ah, bisa kan? Cubo caliak amak, Pak. Nampak, Pak. Nampak, nampak, ya? Ah. Alhamdulillah. Nomor duo, amak, amak ndak bisa diawai, isiannyo lah deh. Mah, amak iyo tu bawai ni tu. Amak nan kaduo dah. Yang kaduo kan sambuang limau. Bisa awak mambantuannyo kok di apuan si Ade. Tu tu nyo kalau dikusuak awak mambana. Nyo di siko patamo diawai, nan kaduo ndak. Katigo baru, kok patuik matian ubek, matian ubek kan itu. Nah, balangkauan sakali limau. Mangko mambangkak kaki amak ko, dek limau patang ari ujan, talambek ubek eh, barari 3 ari lo nak. 3 ari. Ha, tu manyambok dulu amak ko ndak bisa duduak dek ko doh. Paruik, bah, paruik mambusiah, pungguang sakik, kaki sakik. Kini alhamdulillah, kueknyo alah, tapi ngigaunyo lah hilang ya dah. Kalau laloknyo mangigau-ngigau. Alhamdulillah, ngigau itu lah umpamo hilang, eh. Naiak manyasak namo. Kalau di kami tu ramuan tujuah gambuang, tapi dek gaek ko lesek, alhamdulillah lamo reaksi, eh. Dari Katapiang, Mak, eh, Mak? Kasang, eh? Kasang. Kasang. Cubo tarik. Benteng. Wah. Alah tu, Pak. Alhamdulillah ya, Pak. Nyo awak bansua-ansua. Mudah-mudahan basobok be jo panyakik. Itulah sanda lo. Dek, buek nampak yang ilu kuku lah, mak bagai lah. Buek agak banyak saketek. Nomor partamo tibo, amak nomor kaduo yo. Awai amak deh isian. Amak. Iyo, siap tu. Tu nomor tigo tadi, siap tadi, siap tu, tu.